than gold, whiter than snow, deeper than the ocean, wider than the sea. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Mbukela izinhlelo i-Gospel Impact namuhla sikaManzini e-Metropolitan lapho khona Maphatsi Ndvuku is doing a live recording. Mbukeli, talking about the lineup, it's on another level. Ngikhuluma ngaSibu Noah all the way from South Africa ukhona. Ngikhuluma ngayo i-Spirit Quest lapha ekhaya eSwatini ne-Vessels of Praise is also here. But if you want to see what I'm talking about, please make sure that you do not go anywhere. Umsa wakho mkhulu uyosiholela embusweni wezulu aphesheya nomndlela yakhe idingo mntanakhe iye ekhaya lakhe aphesheya engaphesheya engaphesheya thina siyawujabula thina yebo ngaphesheya engaphesheya Mbukeli, if you've just tuned in, libito lami ngibali wakaSimelane. Namuhla mbukeli sise Metropolitan kaManzini lapho khona sitojumisa lo mdzala wethu insuku kwatise ukuthi langa lelikhulu langabe solo silimele i-live recording yamaPhatsi Ndvuku. It's finally here mbukeli. Lokumnanzi ke naloku ngithokotisayo ukuthi the man behind everything is sitting next to me. Utayichaza indzaba namuhla khona ngatoyimosha. Bhuti Vusi, thank you. Ah, noma ngithi Bhuti Vusi, noma ngithi Babe Vusi. But ke Maphatsi Ndvuku ingcono ngathi le ibangcono. Siyabonga kakhulu ukuthi nisimeme si-Gospel Impact. Ah, siyabonga nathi kakhulu ukuba khona kwenu. Sisenda umsebenzi lomkhulu le bonke abantu belive baphelele ngetinkhani kutoba kanye nathi sisakhonda sisadumisa uNkulunkulu sakha i-DVD yethu yekucala solo sacala ku-recorda nga-2017 sikurekhoda ke sinehlobo lwemculo lesithatha emaqulweni kwethu nje rearrange ngoba lo mculo lo sikhuliswe ngawo ekhaya ebandleni thina sifundziswa ukukhonda. Maphatsi Ndvuku, talking about lo mculo, we know that you guys are a church. But nyalo seni ma-gospel singers phasi kwelisonto. Ukhuluma indzaba emacilongo, kumcoka kangakanani lokuthi still maintain where you come from because anikashintshi njengoba ukhuluma indzaba emacilongo ukuthi solo siyanibona futhi nivula amacilongo nanihlabela kusho kona ukuthi nilaleleni kwento esontweni. Kumcokwa ngoba thina sikuthathela lakithi uyasisita kule yethu impilo ekusikhuliseni njengomadini uNkulunkulu saze salahleka kulo kunengi labatawulahlekelwa kuko ngoba thina sinjena sasitwangelo siyakhula mihla yonke noma uhlabela nje uwedwa bese uyatifuna ulandzelele la letinhlavu talengoma lamagama akwakhe kakhulu ngilothi uyakheka yini kukusita kuphi. Amen. Talking about leli gama lesi Maphatsi Ndvuku, lo munye beyacansi mhlambe nakanibona tanibona mhlambe nihlabela niphethe indvuku. How did that name come about, Maphatsi Ndvuku? Maphatsi Ndvuku indzawo lele libandla lethu lesikhondela kulo lakhelwe khona ngathi nje sigojana le kalanga lakhelwe khona ke thine ke ngalokuthi sibantwana belibandla besingeke sibese sithi nguVusi Maseko and what Gospel singers. Kodwa site ngoba. Silusiwe ebandleni, nalomculo wethu bandla liyawuhlola usenguwo yini. Asimani nje sifayele, ngoba kube kukathala hawu ngamhlambe sesaphuma endleleni lengiyo, kodwa ngalothi baholi belibandla bakanye nathi, bayawuhlola nalomculo ukuthi usatawuwenta yini lo msebenzi lofanele. Amen. But Vusi, talking about umculo, when you guys recorded the first album long time ago, you actually had a first project, you had a second project, now it's your third project, but you are doing the songs that you did on your first project. How come? Lo mculo ungawudlala namuhla, udlale kusasa, udlale umnyaka lotako, udlale after 10 years, uvakala ngathi musha njalo. Manje kube nesidingo sekwekuthi bayasilalela abalandzeli bethu, kodwa bakhonda ukusibona. Sase sesisi sale siphindze siwakha uba ngile DVD, sitoshumayela kahle asibona lo muntu ngaphandle kokulalela emavi kuphela. Ngeke sibe sesisi asishaye tonke tingoma kusukela ekucaleni kuze kube ngila sikhona khona. Amen. Siyabonga kakhulu, Maphathindvuku. We can't wait to see, or rather to meet you guys again kulenye project enendabeni nayo. Siyabonga kakhulu nathi kuba kanye nathi. Siyathembisa ukuthi sitawuphindze sivele, ngoba uNkulunkulu njalo njalo uveta lokusha, avete lokusha. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu, mbukeli. Bokunguye Maphathimvuku Vusi Maseko, usho njalo uthi kumcoka ekwekuthi lamacilongo singawalahli, sichubeke sihlabele ingoma takadzeni ngoba tasakha. Mbukeli ekhaya, sekwatise ukuthi phana sisi-Gospel Impact sidlala tona tingoma lesito sakhe emoyeni, tiphinde tisiphilise ingalindvumiso ngakwemcoka nakangaka. Solo sikhona eMetropolitan, mbukeli ekhaya, ubukele ne-Gospel Impact. Sizelwe bugcwele bandla lenkosi, sithengwe nguJesu negazi lakhe, sishiye izwe nezinto zalo, sikhululwe kuboshweni kwezono. Ugcwele kuJehova kulihubo lethu, ugcwele kuJehova sibheke phambili, umemezele shalom. Ugcwele kuJehova kanaphakaze, sibizele bungcwele ekukhanyeni, sihamba noJesu ngokumhlophe qwa, nezingubo ezihlanzekile, umoya ongcwele ehlala kithi. Ugcwele uJehova. Till there's no purer than gold, whiter than snow. Yebo, Nkosi ngivuma lo mthwalo ngize ngiqede uhambo lwami lapho zosulwa. Solo sena njalo mbukeli sifumsa lomdzala wetinsuku ngato tingoma. Kanti namhla silihlelo mbukeli sikhona kaManzini Metropolitan solo sitawuthumisana lomdzala wetinsuku. Maphathi Mvuko is doing a live recording as I did mention mbukeli the lineup is on another level. Emaswati aphelele atothumisana lomdzala wetinsuku mbukeli next to me sinalo ngithi nje i-member utabe siyachaza kabanti ngoba angifuni kuyimosha le ndzaba a member ye Vessels of Praise. Thank you so much for being with us baba. Thank you so much. Nathi siyabonga kuthola lithuba ukuthi sibe khona Swazi TV Gospel Impact. Yeah, siyabonga. Igama lami nginguCalvin Ngwakhumalo. Ngihlabela ne Vessels of Praise. I think labanye sebayadi sesike savela nama ema channels lapha nalapha yes. Talking about Vessel of Praise, it's a big group. How do you guys work together? Nigcine niphuma nelively. Ah, we try. Yeah, it's a big group, but lokhu kahle ngayo we are a church group. Kahle kahle siyi praise team from church. So kulula ukuthi simanejane. And of course sende ukuthi sibane phela ema indlela yokusebenza kungabe ukuthi ngiloyo ufaka live nje noma kanjani. So siyakhona kumanejana. We are together since school. Most of us sifunze primary kanye kanye high school and so siyadana so siyakhona kusebenzisana. Talking about kusebenzisana namhlanje la kumaphathi Mvuku ku live recording. How does that feel for the group to be called because I understand ukuthi kubidwa noma ngobidwa kangitheni it doesn't feel the same. Yeah, wow. Sijabule kakhulu we are so excited to be here. Very much excited. Maphathi Ndlovu besolo sibabuka nje nathi sibafollowisha lapha khashana but when we got the invite we were so excited. We said no, we must come and honor talent laseswatini. So we need to support each other sima groups aseswatini kakhulu so that sitokhula and nathi satiwe everywhere. So siyajabula kakhulu kuba khona kumaphathi Ndlovu namhla entsambama. Amen. Talking about tonight, what do you promise on stage for the viewers that will be watching? Wow, Eish, Vessels of Praise, we do good music, I can say. We do good music, so for the viewers, babe ready ukuthi bamukele le original, I mean, lo lokumnandzi, but silungiselele, we will deliver noma kanjani. Amen. Now, because I'm sitting next to a gospel minister, noma a worshipper, I have to ask you this question. Nasikhuluma ngendumiso, when you talk about worship, sikhuluma ngani? According to you personally, what do you understand about that? Kimi nasikhuluma ngendumiso is where we are lifting up our God. It's where la khona sithi thulula khona kuNkulunkulu. Indumiso uNkulunkulu iBhayibheli lithi uhlala endumisweni. So he understands kakhulu le ndumiso ngoba uhlala endumisweni. So the time umdumisa umphakamisa, ngalesikhathi uNkulunkulu akuva and pouring out your heart to him. So kimi indumiso is about connecting with God. Nothing else. Connecting with God and in a very very unique way. So ngabeka kanjalo. Amen. Thank you so much for your time. Siyabonga kakhulu. Mbukeli, Vessel of Praise, hlokotele ingoma yabo lelandzelako. Ngalo ngithi ngalo sathula izono zami ngithi yilo manje mwangalo ngithi ngalo sathula izono zami ngithi yilo ngalo Woza, ngithi yilo. Purer than gold, whiter than snow. Purer than gold, whiter than snow. Lokhalela ane njengerosi sihabelele yenkosi ngoba khona ukuhlabelela bazalwane sihabelele lokhalela ihlale sihabelele Hallelujah. Ngoba khona ukuhlabelela sihabelele kukhona indlela ephakeme ayilendlela ayinazo iyakhanya ifana sihamba sihambelele sobubona ubukhona sihambelele Oh Jesu siyawuthokoza sohlabelela sihamba bazalwane ay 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 ekukhona indlela indlela le ayinalo usizi iyakhanya iyakhanya ifana nemini sihamba sihambelele iyokwehla ivule sihambelele sihambelele yenkosi imithombo yamanzi iyavuka ngoba sisendleleni Oh Jesu lalela ukhona indlela phakeme indlela le indlela ayinalo iyakhanya iyakhanya ifana nemini sihambelele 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 Hallelujah Sihamba bazalwane abasendleleni lalela ukhona indlela. Wenza nabo bonke. Mbukeli, solo senanjalo sifumisa lo mdzala wetinsuku ngato tingoma. Spirit Quest is also part of the lineup namuhla, mbukeli, and guess what? Next to me sinaye Khanyile we Spirit Quest, asichazela kabanti ngelanga lanamuhla. Khanyile, thank you so much again for being with us ehlelweni iGospel Impact. Siyabonga Mnguni, thank you so much. Siyabonga ukuthi sibe khona nathi. We so wonderful. We so happy to be part of this wonderful event. Amen. Talking about being part of event namuhla, unientive njani when you are called to come and support or rather to be part of i-lineup lefana njenga i-live recording yanamuhla? We are so humbled. We are so humbled, especially because Imaphatsi is one of the groups la lahlabela umusic, ngoba umusic ayifani, siswami. Music ifana nemjovo. Uyabona kunale mijovo nayi yelitinyo le ledzingeka nje sikhashanyana. Sekubanana umjovo lebathi penicillin. Lo khanza ukuthi utawujova namuhla, ujovele iminyaka solo igududa langadini. This is the caliber of music lehlatshelwa boMaphatsi Ndvuku, ngile mijovo leyo. So siyabonga kuba part of yona, and it makes us sikhone kublenda well. Labatsandza lo music wa lomdzala lo nemacilongo ba enjoy nabo kule show, nathi lesichamuka nemusic lo mushanyana webantu labasha ba enjoy nabo, yes. So how do you feel, Khanyile, because siyathi Spirit Quest recently recorded nayo, nase bayibita emcimbini ofana njengalona, utiva njani seeing your kids coming to rather minister umcimbi ofana njengalo, lomkhulu njengalo? It's so humbling, especially because vele next week siyarelease nathi. It's so humbling, and it's one of the things that will mileage us. Lo ukuthi beve nje, because part of the songs that we are going to sing here ngileti kule album letako. So we are so humbled, and it's a great mileage for the group. Amen. So what do you promise with the group? What do you promise the viewers at home? What's going to happen tonight? We are going to give them a bit of our old songs that is from the previous album and a bit of our upcoming album. So it will be a pre-test of what is coming. So it will be fire. We can't wait. Thank you so much. Yes, thank you so much, Siyabonga. Siyabonga kakhulu, mbukeli. I can't wait. I know you can't wait, but guess what? Coming up next is Spirit Quest. Ngethemba uzoyithokozela, mbukeli. Akukho impela, akukho. Yes, Jesus. We glorify your holy name, akekho lofana nawe. Kuye lokuye ukhanyisa ngekugcwela kukho lokungeleki kuwe. Sibabanye amandla akho, sibabanye ubukhulu bakho, sonendaneni. Akekho Nkosi lofanana nawe. Akekho longalinganiswa nawe. Uyesabeka ukhanyisa ngekugcwele. Purer than gold, whiter than snow. Purer than gold, whiter than snow. Unfortunately, Mbukeli, we've come to the end of our show. Ngethembe ukuthi uthokodele konke bese kuphathelwa namhla ihlelo iGospel Impact. Ngethembe futhi ukuthi wakhekile emoyeni isamdumisa lo mdzala wethu insuku ngadoda ingoma. Mina ngingibaliwa kaSimelane uMnguni Mpembe indlebe zemchwane ngithi usale kahle uNkulunkulu akubusise. Bakhona abantu eSwatini. Bakhona abantu eSwatini. Away.